Bros, you dey wash? Hey, bros. I dey wash o. Abeg, you go help me wash my car o. Okay, your car. My car dey, okay, e dey the other side. E dey the other side. No problem. Abeg, go help me wash am. No problem, but car wash na 5K o. You get it? 5K as how? Na 5K, bros. Na 5K e be now. Last week I still wash my car 1.5 now. Which 5K? Too much now. Na last week you talk. Na today I dey talk. You no know how much you dey buy car now. How much you dey buy car now? I don buy car before. Me sef, I come do home service for here. Na collection dey carry me like this. So me sef, I lose my work last week wey you talk. So if you wan wash your car, okay, baba, na 5K o. Because I go buy soap, I go buy body spray, everything. Make I go make sure say you dey am okay for you. Na 1.5 I get point now. Abeg, I no fit do am 1.5. If you no get the 5K, abeg, I no fit do am. But last week I still wash am for that David car wash wey dey for behind our street here now. Check am now. E too cost now. Baba, my own car wash na executive car wash. Abi you no dey see my neck? If you no give 5K, dey go. No wahala now. No problem. If you no go wash am, no problem. Some people go just dey. You dey wash for 1.5. I come dey like this, go dey wash car for home delivery 1.5. I dey craze? If no wash 5K, dey go, abeg. Abeg, make I even ask this man whether, I no really like all those stories. Make I ask am whether he get 5K, abeg. This man, I don't want peace. I want problems always. It's okay.